good afternoon. Enjoy ang lalab tami namin. Enjoy na enjoy si lalab tami. Waragi kapoy naman siguro katino. Sunod-sunod di bibi tami no. Na bibi tami. Ate na-enjoy kayo ko ate lakaw-lakaw ate. Ay sus. Ay naku. Lalab. Ala, na-enjoy kaya mong batang gamatoy, oh. Nga mag 1 year na puhon, wala handa. Hala. Nagwak-wak, ate. Nagwak-wak na ang bata, oh. Na si ate, gikapoy, nagsunod-sunod. Isalawayon sila labgoy-koy. Na, ala. Ay, sis. Ay, sis. Ay, sis. Itsura. Lalab koy koy, asis. Lalab koy koy.